এটা কোনদিকে যাবো কত বাজারের দিকে সোনাকালীর দিকে কথা গए ना हम लगा के बारो गाड़ी साथ ना আমি তোকে আড়াই পাঠাইতেছি এখন তাহলে দাদা আমি নাই তো এখানে এটা এখন লো আমি তোকে অনলাইনে পাঠাইতেছি হ্যালো আমি অনলাইনে পাঠাইতেছি তোকে বাকিটাও দিমু ড্রাইভারটা হাত দিয়ে আমার এখানে আসি क्या पीछे जाएगा सामने खड़ा हुआ नहीं देखते हैं पीछे जाना था क्यों पीछे जाएगा चलिए मरता ना मारिए एक आदमी था स्लीपर में वो हरवारी कर रहा था अभी आरपीएफ पकड़ के लेके गया सही में पारा देने के लिए हमको वो इधर में रहने के लिए बोला ना हो जाता है कभी कभी चलता है कंट्रोल रखना पड़ेगा ना अपने ऊपर कंट्रोल रखना ये पैसे कैंटीन वाले वो होता है स्ट्रॉन्ग
next day. dosa.
brand new like Dolly Polo Express. Guwahati na lagu. Souls colliding, we shed the pieces of ourselves. It's perfect timing now. We fuel the flames, but we're still learning to trust, learning to trust. It's never enough, never enough. Burning me up, burning me up. Don't fight the fire, too much too fast will burn us out. We walk the wire, love. Don't make me read your mind, I know it. Learning to trust, learning to trust. It's never enough, never enough. Burning me up, burning me up.